Wa se sech alleguer fir eis Sprooch esou wëllen asetzen, wéi se dat sinn, da soe mer elo mol éischtens, da soll d'Regierung dat och elo maachen, wat de Claude Meisch um Radio proposéiert huet. Dat ass och senger Partei de Premier, deen zoustänneg ass fir dee Ressort. Mir ginn also elo dervun aus, datt eis Regierung dann och elo déi Demande mécht, fir datt Lëtzebuergesch als eng europäesch Sprooch unerkannt gëtt, wat net bedeit, datt all Texter mussen op Lëtzebuergesch iwwersat ginn, wat och net bedeit, datt all Reunioune mussen op Lëtzebuergesch iwwersat ginn, mee et geet a priori drëm, datt gesot gëtt op där Lëscht, datt Lëtzebuergesch och eng europäesch Sprooch ass, sou wéi Malta dat gefrot huet, sou wéi souguer Provënze wéi Katalounia a wéi nach alles ferner, déi dat am Fong gefrot hunn, déi op där Lëscht stinn. Awer Lëtzebuerg steet net drop. Et geet also a priori ëm eng symbolesch Unerkennung a fir ze soen, ma Lëtzebuerg ass och eng vun den europäesche Sproochen. An da kann een Etappe maachen. Et kann een zum Beispill, mir et verlaangen, och soen, datt e Lëtzebuerger muss kënnen un eng europäesch Institutioun op Lëtzebuerg, esou wéi mer dat och kënnen hei un eis, e Lëtzebuerger dat kann un eis Regierung maachen. An da muss eis Regierung eben där Verwaltung déi Hëllef zoukomme loossen, fir eben déi Texter esou ze iwwersetzen, datt se kënnen zu Bréissel verfaasst respektiv beäntwert ginn. Et ass also, éischtens verlaange mer, datt d'Regierung dann och elo dat mécht, wat se elo ugekënnegt huet. Dat Zweet ass, wa mer eis Sprooch wëlle schützen an héichhalen, da gesi mer awer an der Praxis, wa mer elo dat neit Nationalitéitegesetz gesinn, datt den Niveau vun der Sprooch erofgesat gëtt, fir d'lëtzebuergesch Nationalitéit ze kréien. An een, deen 20 Joer am Land ass an d'Sprooch net kennt, dee kritt dann als Merci d'Nationalitéit geschenkt, ouni Sproochentest an ouni Sproochekonditiounen. Wat also verréckt ass, een, deen 20 Joer hei am Land ass a mol net de Sproochentest huet, dee kritt se dann geschenkt. Déi selwecht Leit soen awer, d'lëtzebuerger Sprooch giffen si héich halen a se giffen alles maache fir d'lëtzebuerger Sprooch. An nach ee Beispill, fir ze kucken, wéi heiansdo d'Wieder, ee muss genau kucken, De Sonnde virun 8 Deeg op der Televisoun huet den Alex Bodry gestikuléiert, fir do ze soen, datt d'Lëtzebuerger Sprooch een net kéint a Gesetzestexter op Lëtzebuerg verfaassen. Virum Referendum, fir Stëmmen ze kréien, huet den Alex Bodry awer an all Haus vum Land eis Verfassung op Lëtzebuerg ausdeele gelooss. An en sot, dat wier kee Problem gewiescht, déi hätten déi bannent 3 Wochen hätten si se iwwersat gehat. Also awer net aus elektorale Grënn, ee kann e Gesetz op Lëtzebuerg bréngen, da kriss de méi Jo-Stëmmen, da geet et. A lo bemol ass et erëm e Problem fir e Gesetz. Mir verlaangen och net, datt moar all Gesetzer sollen op Lëtzebuerg gemeet ginn, op Lëtzebuerg iwwersat ginn. Mä mer wëssen och, datt dat seng Zäit brauch. An duerfir soe mer, komm mer maachen Gesetzer wéi eis Constitutioun, Gesetzer, déi am Alldag gebraucht ginn, sief et am Aarbechtsrecht, am Familljerecht, am Logement, do wou den normale Bierger dermat ze dinn huet, quitte datt mer se op Franséisch verfaassen a stëmmen a soen, am Abléck ass d'juristesch Basis ass de franséischen Text, mä komm mer iwwersetzen se op Lëtzebuergesch, datt den normale Bierger déi Gesetzer, déi en am Normaldag gebraucht, awer och kann op Lëtzebuerg liesen. Dat ass net ze vill verlaangt, dat ass alles machbar. Awer duerfir warne mer virdru virun där Euphorie, déi elo bei verschiddene Leit ausbrécht, a mer soen, mir däerfen net kucken, wat se soen, mä mer kucken, wat se maachen. Als adr wäerte mir, wéi gesot, do drubleiwen an an deem Zesummenhang, wat d'Sprooch ubelaangt, maache mir dann och eng Proposition de loi, fir deen Artikel vun der Verfassung nach dës Woch an der Chamber ze deponéieren, fir datt deen nach ka virun de Wahle gemeet ginn.